Kidamtang ni phai ke thomar ni pen ex KPLT Welfare Society Officer la pen Signatories Officer area wise ke thak pon asai deng pon si pini diphu manja bokolia ex KPLT cadres atum pen arnisia pharman langso kang thu auditorium hall asai hemalong chethan chimu masai ki paman pon Lason si Singhason constituency ke parlo longnit langsuk kang thu auditorium hall asai hemalong ex KPLT Welfare Society atum pen chethan chimu majai mek paman ponalong ex KPLT Welfare Society Central Committee President Malong Timong pensi chari pono bangso mailong ex KPLT Signatories Officer banghini ex Chairman Run Rongpi lapen ex KPLT General Secretary Goodwinson Crow alang dum bahini ta chitong dun lapen ex KPLT Welfare Society General Secretary Donaldson Timong Organizing Secretary Angrong Hanse Advisor Amitabh Hanse Vice President Ranam Lijang Pen Chenglo Ongtung ex KPLT Officers lapen Keder Satum chitong dun si Mai RDP dunlo lapen labang so mai ki bipon ang koke lapuhen lo kidamtang surini rain ko rai sianing kanhut chitie chikroni 5 player ni resim kangtang chiu Central Government Pen Assam Government ang no monsam alamdon chitoklo labangso monsam alamdon chitok det pen ex KPLT officers tapen keder satung ko PPC claim kedam lo mapusi kachingki kachithan kaching waira peji phansi arnisia pharman chingrum si chingki chithan chingwai jamek tengpon lapen Singhason constituency area ex KPLT officers tapen keders kedo anaphan kelangka ora Keja Ponja Phanta ex KPLT Welfare Society Central Committee Pen Area in charge Tame Arpu Pektika Lage in charge Daniel Terang Diphu King Herod Kronjang Sarkiri Ingti Longnit in charge Sarhon Teron Bokolia in charge Ari Phangcho alang tumbang ke thoma tumphansi Singhason in charge Arpu Pektika Monsa malamdon chitok det pen ko PPC monsa malamdon ka chitok pen kipleng pon tang noma lapen kipleng pon pelang ki dolang ma ang ton pen Singhason ex KPLT officers pen cadres doan atuma phan government pen KPLT song pen signatories dun atum lam the arsik jit pen si than paritikang no ini ne tum dak kachingrong ke la halo 2021 nidum song trok lamdon chitok det pen lamin kan phok leng rang bong nitma klembari metum akidu kisung alam kilong le alam pen kes lahai ka to le alam metum kachipa soi siro je phan pande kachipa klar je phan lahai alam sin metum pinda chingwai pon pen charge serai pon lo si mesen me et pensin tum dak bangso ka chingru malong chingwai pon long lo che than chimum pon long lo pen ka do ka ve kewang akidars do an phan da me nilum ke ja hoi pen da me akero pilo son song phan arti ka chipi apot song mga ching hon apot litum akero pilo kewang an phan da me hello nilimen chesong rongpi nili ex KPLTR Welfare Society Finance Secretary asi pini nilitum nithom nipli lo nilitum la nilitum ex Welfare Society KPLT pen nilitum toll program dam bom lo la pen pini bang ke last nilitum dak la Singhason area si nilitum ke pathik lo te angdung kiti lo la si alang litum la non nilitum kang hong bang alang litum signatory nilitum signatory along lo ran rongpi nilitum ex KPLT chairman la pen ex General Secretary nilitum KPLT along Lotichari Kangtangbe lapen non present Welfare Society along President Malong Timung lapen Secretary Donaldson Timung jo alang litum hansin nilitum pini ka chonghong lo dan nili pithang da welfare long Finance Secretary lo sitami nilitum alang litum toll program chepadok nilitum ka chonghong ke la lo pisi nilitum hanang thanjima la nilitum ka chonghong mang ke la lo News report Carbing Long Life